Credo in Deum, Patrem Omnipotentem, Creatorem Celi et Terra, et in Iesum Christum, Filium Eius Unicum, Dominum Nostrum, qui conceptus est de Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, Passus suppontio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad inferos. Tertia die resurrexit, amortuis, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris Omnipotentis, In Deventurus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, Carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen.